Saluton kai bonvenon al nia nova episodo. Do hodiaŭ la vetero estas pli varma. Do tut probable hodiaŭ estas la lasta tago en kiu kelkaj amsterdamanoj iras sur la kanaloj, ĉar estas glacio tie. Kaj ili povas giui tion. Do, ni turno nian attenton alla medito. Restu con ni, cun meditu con ni. Danko. Saluton, kai bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi volas legi kai mediti cun vi sur el tiro kiu venas el unu el la antaŭ paroloj, pli precise el la aldono alla dua libro 1888 kiu troviĝas je paĝo 36. Multaj kredeble estos malkontentaj ke mi ne volas eldoni persone plenan aŭtoritatan vortaron kiun ĉiuj devas obei. La amaso amas, che oni donu al gi legioin, che oni donu al gi ne bonan, sed iam tute pretan, cae la voion, ciun mi proponas, multai nomos tro malrapida. Multai credeble estos malcontentai, che mi ne volas eldoni persone plenan autoritatan vortaron, chiun ciui devas obei. La amaso amas, che oni donu al gi legioin, che oni donu al gi ne bonan, sed iam tute pretan, cae la voion, chiun mi proponas, multai nomos tro malrapida. Carai ciui, mi electis citiun el tiron, char la opinio de Zamenhof iomete miras min, nome che la amaso amas tute pretan aferon, do quiu ne instigas iun ain contribuon fare de la amaso mem, char fari tiel estas rapida voio, dum demandi vocdonon sekve de discuto, ec cun disputoi cae debatoi, estas pli malrapida afero. Tio shainas al mi la essenzo cium celis Zamenhof. Cium vi pensas per tio? Ciu Zamenhof pravas? Au ciu li estis tro severa con la amaso? Do, mi scivolas pri viai pripensoi por cun mediti. Dankon pro via attento, gis morgau, kai kiel ciam, antauen sen fine.